sok kerudet pandi imah tengah hati bupahan serangan makan papasan durian eta anu kuat asaulah basilah kadang-kadang coba menurang rumah tangga sakapeng sokeludeng arek mentakan iblis ditotoken tapi tong arah kalas lain wanita ulas ngagoda dapugu gegogoda kasusah kesama rumah tangga sebelum kapan dima tengah hati serangan makan papa sehat durian dulu apa asal pula basilah coba menurang rumah tangga sakapen sokeludeng rek mentak diserahin tapi tong arah kalas lain waria wanita ulas ngagoda tapugu gegogoda sopa hes alah pakai pinturan kelek segala aduh ya mah aduh bang hes angin laut di Tanjung Baru bah wede bah mawa ombak nganteraken budak kasisi ke tempatna para wisata cucukan para remaja di basis Sirakaler Kota Karawang tempat ulin bari ningaka pangandangan nu daratan bari mana impian papasangan jeung silih sepangapanahan di Tanjung Baru nyambukeun rasa kadede Kang Aceh di Tanjung Baru ngaitkeun rasa kadede di Tanjung Baru nampokkeun rasa kasono di Tanjung Baru ngaitkeun rasa kadede di Tanjung Baru nampokkeun rasa kasono di Tanjung Baru ngaitkeun rasa kasih di Tanjung Baru ngaitkeun rasa kadede di Tanjung Baru nampokkeun rasa kasono.
sada natangkawi kagagas deui ngadenge selatan nyeredet hati ngadenge sorat ngire wanget cisarapna tanget hilang sorana hate sok rusras mangaet mun emut jamana katukan nyeredet hate ngadenge salat tanget tonggeret hayang direret tonggeret hilang sorangan wanci halodo kang iblis tonggeret reang sorana kagagas deui ngadenge salat tanget nyeredet hate ngadenge sorat aduh asa jauh baep anu bager paninengan kabayun baep atau diangkat kesetkeun kayaknya iblis tonggeret sadana awi langit nuleng lang taya mega ngalang nyeredet hate ngadenge surat tonggeret wanget tiges kurit tonggeret hilang sorana hate sok rusras mangae mun inget zaman katukan kagagas deui ngadenge sorat tonggeret
tongeret ilang sorana panjalada tongeret ilang sorana kagagas deui ngadenge sarawa tongeret sok matak nyeredet kana hati ngadenge surat tongeret asa jauh paninengan wanci halodo tongkeret hilang sorana nyeredet kana hate ngadenge sanawat tongkeret kagagas deui ngadenge sorak tongkeret asa jauh paninengan latar hejo kang iblis san herang dawis hasih tijena kereta kaliasi kadada jejena mimiti tepung anu karang baduasi kurang Tanjung Sari kadada di mana basa tepung kurang Bandung Nusaraya hasirang nugu mulung harapan samar kasih orang
latar hejo urang Bandung nu bangakeun sulam herang tawis kasih tejenang karena tataliasi kadada dua mimiti tepung padu asih kadada dati jujuna nugu mulung harapan urang dia nu balakeun samarka sorang sinjang songket Kang Yayan Cirasi gerak kamelang urang Cibiru di mana basa tepung urang Sumedang urang Cimalaka hasiuna nugu mulung harapan samarka baraya di mana ayana ujung sepandai sarangnya Kang Iblis Bang Aep CH sepandai dina ujung sepandai channelna Sunda Musik sareng Kang Merdeka ulang Garut ulang Majalaya ulang Tasik ujung Sepang kepada tong hilap subscribe komen share saya nanya sepandai sakahayang Kang Iblis jangka laksana sana kabeh mun pati maaf genah cici
rasa di beransok baru senang yo rasamu hati kapet kapet mabuk jelas sana Huri kapel hati asa sing serede jantung asa kang iput rasana kape tah itu pemirsa laku ya Pak Kapret laku lihat Kapret pemirsa tah bukan tulisan pulang kuningan jalan ka saya tulisan sakahaya canca sorang laksana kurang duka sakahaya jadi mun penting kangen impi hati dia boleh rasingat kang yayang hati kapelet kapelet madu
mana nyeri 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 teh nyeri hati maaf mua benang yubaran jiwa seorang aduh ayah ku ini sore kang iblis kurumuy gas beting aja tuh muka kentulan beri hati jerit sorangan aduh alah dia ku nyeri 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 mual benangnya diubah najan tutungkuran modar ke payah ke kepanasan mengepeng ora kene mengpeng kuring can anakan etan batian sok gerak serahkan lu sakalian geus resep Kang Yayan lalaki curang kang tebaka rasanya terere Kang Ayi aduh alayong bunga korokan tentunya sama nyeri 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 teh nyeri hati hati Kang iblis moa benang mangan kuduban aduh alah hilang ini sore gurunya geus subuh ngambil tunduh urang Bandung Karawang muka kelap beri hati jerik sorangan aduh aduh nyeri nyeri moa benang najan kutung kurang baik kita panasaran mengepeng ngorakene mengepeng kuring can anakan sok ganteng senaken tatilu sakalian geus resep lalaki curang kan tebaka rasa iya terere aduh
payah kepanasan mengepeng ora kene mengepeng api can batian sekancang serahkan talak 7 tilu sakalian kembang pulit payayan anu sayang kue sagu tambah dawa ditekuk telu wong bayi doyan gemuyu yen wasune jambang dawa ditekuk wong pae doyan kemuyu yen rasane kualat melu panyangan kemabulan yang di tengah sawah daun nama padaya are ya tong sok ngolek kacen akan ukeren susah ulasak ngaraya kemabulan kue sagu jambang dawa ditekuk telu wong pae doyan kemuyu bulanan melu gadeng ari-ari liang kembang jambe diketuk kecen ora demen payoyon anu sayang karo sing aku demen sakabeh demen sing luyu kapayun payoyon ah
Ae